más o menos.
Já, ok. En ég tapaði hreinskæði og ég vann þannig að 5-1, 10. Já, ok. Ok. Já, ég ætla bara aðeins að...
tæknimaður. Tökum myndir. Ég ætla að reyna að sýna frá tveim völlum í Já. miðjunni og svona.
boende två händerna. Maristanta. Hej, känner gummi Patsia. Känner gummi. Hej, Karin Fessemättli. Nummer 8. Kommer neder.
vel. Skipti með myndavél. Litirnir eru aðeins. Já. Þetta er sjónvarpstæði á netinu. Við tökum upp leiki og allt. Já.
vil aldrei vera eldri lugur með viðlífi. Hann er óhefnilegur. Við erum að fara að keppa. Við erum að fara að keppa hana fyrir það. Hvað? En það gera Fell og Njarðvíkingum greiða á morgun. Það er Njarðvík Þróttur Vogum og það vantar að sýna. Og Njarðvík Breiðablik á miðvikudag. Er það geim? Það var að biðja mig um að aðtaka með þig. Herru, tala þú bakka. Starði á mig eins og það var að virða mig. Ég sat bara svona og horfði á mig. Ég sverða. Ég var svo... En ég náði það hendur í Malmö 2017. Ja.
Farðu varlega með það. Er þið kæra? Hvað segirðu? Er þið kæra sem þú verður að fara varlega? Er ég að fara varlega með hana? Þetta flögun, lið Elli. Lið Elli. Má þetta ræða öllu? Bla bla bla. Kannski ég til að leysa uppbyggingar.
vel sem því. Við höfum konlega fréttamann. Þetta er konlega fréttamaður. Herðu, hann kom í. Þú varst frábær í hver ákvörðum. Það er frábært. Þú var frábær sig. En varstu bara ofan dans eða? Í kvöld? Já. Nei, þið kæðist. Áttu það? Já, ok. Hann er 92 mútur. Já, ok. Hann er ekki með mann. Já, hvernig? Ekki ég. Varstu bara ofan einhverju dans í kvöld? Nei. Með verði? Já. Hann er ekki í kjólum. Þannig. Hvernig? Það er það? Það er konukvöld. Ég er konlega í Boraksins, Þú varst alltaf að byggja við að sá mig í þegar þú var drifurinn þegar. Ég verði alltaf að vera vikning sem þú byggði þau. Það er nú í lokaðum þetta. Nei. Það er ekki leikur tíkur á morgun, þannig að... Já. Herðu, við erum eitthvað að reyna að renta þessu. Ég er alveg til að lýsa þessu. Þegar þú horfir þá ætlum ég að gefa þér gott samtal. Já, það er bara að mæta. Það er bara að mæta þér. Hvað kostar að leika ákveðum þetta? 15.000 fyrir verslun. Það er besta hættið. Prófa bara að bæta sig alltaf þessu fólk. Já, ef ekki hvað, 700 mikið? 19.000. Það er þetta líka. Bæni. Nei, þetta er takk upp. Takk upp. Hvað? Þú varst alltaf að vera... Þú ert ekki að keppa. Ég er það með. Hættu. Þú ert að koma aftur. En hvernig fyrir Liverpool? City? 3-1 City. 4-1 fyrir Liverpool. Herðu, Conny sagði 4-1 fyrir City. Já, hann er náttúrulega... Ég hef hagsmuna gegn því. Ég er með Erling Haaland í og hann þarf að skora. Hættu fyrir City. Einn sagði 6-1 fyrir City. Ég þarf bara að fara. Svo séð þetta. Nei, ég sé það aldrei þegar ég er á lofta. Einar, sagði það með þönni. Er það ekki? Já, ég er gamla og síðan. Vissum þetta í samfélagi? Ég hef búin að þroskast, voru búin að þroskast og ég hef að úrbyrðinu. Ég var bara að því. Ég ætla að kíkja á þessu.
En hvað er þetta stein? Hvað er þetta orðið lengi?
sko lokon leikir undan þessu. On. 아니, 그래서 얼마나 물어? Hvað sér konum? Varst getur við? Var þið gert það? Já. Hvernig er þetta að gleyma þér? Gleyma þér ekki, gleyma þér? Nei. Ég fuck with þig. Ég fuck with þig. Svo er þetta að keppa við Baldur sem
Það eru komnar pulsur í sjoppuna sem verða í boði í allan dag.
den är gick upp på gymnasiet. Han är skrivit av honom. Ja.
Mamma. Och du lycklas, mamma. Hade in, hade rätt, mamma.
ta bort även varg i Reykjavik. Och det är väldigt kört. Mamma, finns det mycket viktigt? Ja.
Sósum lá, var 2 veckor. Och det var läge. Ég sá það ekki, stóðst í veggarðinu. Kíkja að stanga maður, svo það er bara allan að meitt. Nei, ég veit það ekki, það eru 2 aðrir sem að gera það sama hér, tapaði einu. Það man ég ekki maður. Hvað heldur ég hef verið að pæla í skorunum með, það kemur. Okkur ekki myndaðum á Einar Þór Birgisson. Nei, ég sé það ekki, ég sé ekki sjálf á mig hérna. Já, ég veit að ég var tekinn. Takk fyrir.
heldur hún að tapa þessu leik? Nei, hún er hann var ekki með eilíkt að gefa fallisteinni.
klukkan? Ég er yngri en þú. Já, nei. Ekki samkvæmt Sigga.
Það sem eina Pepsi. Já. Hvað heitir búmanna? Á eftir elskan, þegar við förum að fara af stað, þá skal ég kaupa einu Pepsi handa þér. Já. Bara vín. Jú. Okej. Þú setur á völdsíðu. Þetta að fara? Já. Allir spurði á síðan hefstu? Já. Já. Gerðu það á fyrir. Já, ég er búin að lofa að fara. Já. Skrifa svo. Þetta gerir það. Já. Ellers sem kemur okkur, það fylgist með mér. Ekki? Jú. Ég held ég að vera klúra fyrst og nei, ég gæti ekki upp fyrir ég náðu þessu. Já, ég ætla að taka æfingu 50 eftir mót. Já, ég sagði Stjána sem keyrði mig, hann er þjálfarinn minn, hann þjálfar okkur hluta á bókinu. Jú. Það er nokkri á þriðjudögum, nokkri á fimmtudögum, við erum mörg að vera á fimmtudögum. Það er ekki frekar á fimmtudögum. Já, það veit aldrei hvernig veðrið verður fyrir mig. Lækjavellu. Það er slengur en núna. Það var jafnlátt fyrst áður göngu kom. Það var jafnlátt fyrst með frá Húsakakurinn, 78 til Ríkinn. Það er slengra núna. Það munar ekki miklu fljóshegur í kynnin. Það er jafnlátt fyrst. Ég fyrir alltaf fljós. Já. Ef ófætt þá fyrir kynnina. Já. Nei, það munar miklu. Nei. Já, eins og borðardagur. Rói mennum, hann er að keyra frá Fossáli út í Arnarnes að hækka veginn. Þeir áttu fyrst að fara alla í búa, en þau sögðu nú penningu var búinn. Þeir klára Arnarnes, það er slósætt erðafræðina Stórvöldu, eftir Völvu. Alla hafði þetta erðu á næsta sumar vestan. Næsta sumar. Þá ætlaði nú að láta Vilhelm fá Rákvítabrú alveg fyrir mýri. Það er alveg vestur, leiðileg kapl frá okkur og Haldurstöðum. Það er bara heim í grótar. Ég tók fram í þetta tveikja. Já, ég held líka ekki vopnið að það músið leira það. Þú hefur farið þetta. Þú hefur aldrei komið til mín. Þú verður að koma heim til mín. Hann var inni hjá mér heimsókn. Hann var inni hjá mér heimsókn þessum að. Þetta leiðum til oss. Það blir út á lofuðum heimsókn. Það ekki? Það er heim til mig. Það er fræðið til að þið bæti. Hvernig er hjúkrunartípa? Hvernig gekk henni? Það er fantalega. Ég kom að fljóðu Askar og sendi. Er það ekki gott? Tvo leikir fyrst í bann. Einn þeirra bara sjálfgefið að það fór norður sko. Sett keppaði. Hundinum. Embla. Embla hans að fara norður aftur. Já.
Gunni, pappi Stjána, er á talínu. Hann er ekki góður lungur mána. Það lindar, það er svo gott það. Ég er saman með mörgla, það sýndir þú þér bara með alls gerðingar. Er það góðið á? Gamli á varna og svo græslega. Fullt af þessum Man ekki verið á þetta. Eymundur. Það var einhvern leikir. Fullt af þessum svartali í gælu. Ítis grannu kall. Það er bara íðast. Það er 17 ára. Það er við sýttir það. Það er ekki. Það er bara Allir ná, voru allir. Svo reyna það meira. Við ætlum að biðja keppendur í 7. og 5. deild að fara að hafa sér til því að við erum að bráðum að fara að hefja 16 manna úrslit. Við stefnum að því að byrja klukkan 1, 13:00. Let's go! Hvað segir þið? Var ekki góð? Góð? Steinur, hvernig er þokkalega? Þokkalega. Þokkalega. Gott, næsilegt. Á ég líka? Þú sett á. Steinur. Þokkalega. Eins og nefn. Takk fyrir. Já. Glæsileg er þið. Það með mig gett ekki vel. Jú. Glæsileg. Við sendum mynd á mamma og pappa. Já. Sérðu? Já. Hvað sendir? Ekki? Þú bara? Já. Gaman. Þetta á hana Láru. Hann er geppa sko. Já. Þetta er skór. Skór. Já. Ég vil taka þetta með í lókhofi.
þetta, við Baldursdóttir. Við erum þetta félagarnir.
tungluna, dulur þessi boxía, faldi. Já, ég fann næstu pítsu, boxía. Já. Pisse på mig.
Ómar eftir að keppa í boxi, já. Ómar. Já. Þú stóðst þig vel, Baldur. Stóðst þig vel í boxi, já. Já, þú stóðst þig vel í boxi. Já. Mamma, Búinn að fá ertu ekki... bláa Pepsi. Glæsilegt. Ertu búin að fá þér eitthvað að borða? Já. Frábært. Mamma, ertu ekki búin að sitja í Þetta er fyrsta blik, þú bara að sjá hvað fólk okkar er. Pabbi hjá þér, elskan. Tvöleiti. Tvöleiti, já. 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 Þú kemdi veski fyrir mig aftur. Ég bara alveg svona, ég var bara einn leik. Hann veit ekki hvort ég haldi Þetta er ekki veskið? Jú. Já, en þú stóðst þig rosalega vel. Já, þetta var bara... Ég fylgdist með þér alveg. Já, þetta var bara gaman bara. Bara rosa gaman. Það er nummer 1, 2, 3 að hafa gaman. Það sé ég oft við áður fyrr, var ég alltaf svolítið svo stressaður. Núna er þetta bara, ég er að kalla og svona þá, þetta er bara að líður á mig bara mjög vel þó ég var að tappa eða eitthvað svona Ég tvöleiti. En áður fyrir var svona, var ég alveg kallað í maður hvað ég væri stressaður. Var einn af mig geggjaði fólki hjá þeim þegar hann hoppaði svo yfir og beint á fylgtu. Æðislega. Þegar ég var þá að spila, var ég var í fyrstu. Það var í öðrum leiknum. Ég var fyrsta leiknum, svo stafði ég yfir. Já, það er stráða bara. Við kynntumst bara mótið með allir. Já, stóðst þig vel. Já, það er Þú sætti mótið var. Já, Baldur, Þú komst bara núna hingja. Varstu 22? Það vann að koma. Þú ákvaði bara að koma með henni. hvað sagði Baldur? Ég ákvaði bara að hitta á mig. Það var samt 2 og tappaði 2, það getur dugað svona. Það getur dugað hjá honum Þorgeir minn. Maður sér það jakkanum þínu. Ef þú ert alveg öruggur ef þú tappar bara einu leik og vinnur 3, þá ertu komin í... Steinunn nefnilega síðast þegar hún var að keppa, þá fór hún alveg í aftanleiða úrslit. Þess vegna er hún komin í aðra deild. Þannig að hún var að keppa við svona erfiða andstæðinga núna. En það fer í reynslubanka. Já, en hvað þýðir núna þegar hún vann bara einn leik í dag? Það getur verið hún fallið niður, þegar við bara sjáum til. Já, það er svona hjá mér. Já. Það bara fyrir eftir hvernig úrslitin eru. Já. Við bara byrjum að sjá. Það verður að hafa gaman. Það sem við erum að segja þessum leikunum sem hún vann einn leik, en þá ef hann hefur tappað, ef hann er strákur að stelpa hann bara... Það var... Við hendur hún vann stáðum. Já, það er alveg nóg að
ef hann hefur líka bara unnið kannski einn leik, þá sem bara þetta leiksefni hafa farið í já, af því það er ekki fyrst að hann hefði að spennandi það er gaman spennandi bara að sjá. Já, það er spennandi að sjá. Já, það sé að segja hvernig það er svo gaman að horfa á þetta. Allir segir mönnum Ég ætla að fylgjast með henni þess að við erum búin að fá sér. ég held að það fólk stoppa ekki í Ekki að fara bort. það er ekki lengur en þú var bara að finna það meira snjó fyrir norðan
alveg í að keppa hér. Já, akkur er hérna. Við þurfum að byrjast okkar fólk byrja að keppa. Það er smá. Eftir bíja mátum. Já, það er smá stundar í fólkin okkar. Já. Ég sé strákið í Flóðvöldum. Halli heitir hann. Halli, já. Nei, það fór hann ekki keppa á hann. Ég tapaði öllu leikinn. Fyrir, sko, Ég tapaði. það fór tappaði. Já. Öllum leiknum. Ekki ég, sko. Það kemur bara næst. Já. Þú veist að mynda mig, spila. Já. Já. Nei, ég leita að hlusta. Það er bara Anna María, ofan og hollin það. Ómar eftir að keppa í botsi, já. Ómar eftir að keppa. Þáttur. Bíða rólegur. Bíða ró. Hann er alveg rólegur. Já. Það er fyrst að horfa á í botsi, já. Sesti hérna, svona, horfðu á í botsi. Sesti hérna hjá. Hvað máttu bóttu steik? Bara að taka mynd fyrir þig. Já, þú skal taka mynd. Og svo bíja. Já, taka mynd. Kom inn. Þetta hafa nokkuð saman, eða? Já. Já, við heyrist það á hann. Já, ég veit. Miklu vinir. Heyri, byrju nú við. Ég held að þetta sé vídeo. Vídeó. Já, pröfa. Ég með optskir líka mín sem Aftur myndavélina. Já, aftur myndavélina. Við þurfum að setja þetta á mynd. Ekki svo klókast að við þessu. Það maður. Ekki láta klókast að það. Þá fæ ég að heyra það, já. Svona. Já, ertu búin að setja á mynd? Já. Já.
Gunnarsparkinn, á flott. Hann er slá henni út í. Heyrðu, flott bandusteinn. Svo máltu bandusteinn. Hæ, mamma. Hæ. Þetta er gott Pepsi. Já, það má kaupa sér Pepsi þegar maður er á Morsjámáli. Já, og líka í Lókhofi. Og líka Lókhofi. Já, ég má alveg. Þetta var alveg pakksendin og eftir að hann var á steinsóknum. Ég svaf miklu betur þessa nótt heldur en þegar ég kom. Ég veit ekki hvað það er. Já, þegar hann var að þetta var ákveðum hvað 7 og 8. Það segir það á Þessi er mjög góð skó. Nörd. Þetta er ekki hérna, mamma. Heyrðu, það stendur Nike. Nörd. Keyptu Nike skó. Já, og þú var kannski þetta með þetta í Lókhofi. Já. Hæ, mamma. Já. Þetta er eina baldur vinnu þetta. Hún vann þessa lótu. Hún vann þessa lótu. Ha. Hún þessa lótu. Hann er samt yfir.
með brúni gleran og brúni bíó. Og ég lagt að sjá Abba Babba. Mamma, það er ekki svo margir fólk í bíó. Mamma, ég sá Hannesglögg. Mamma, ég sá Hannesglögg. Hvað er hann? Hann er þarna. Já. Hvað sagði Inga Bryndís gott? Allt gott. Ha, það ekki? Já. Var hún hress? Þínin? Já. Var hún hress? Jú. Var hún lengur vopnuð? Já. Hún er betur síðan minn. Besta systir þín. Ég láti segja, ég var alveg blási, ég fekk mér fjólur sæti. Heyrum í henni á eftir. Við förum í rútuna að koma hótt. Nei, ég var núna. Það er hér. Það er klukkan núna. Já. Þú getur fín, á hvað brautir þið hafa? Beint hérna. Beint á hvað? Nei, alls ekki. Við erum alveg í góðum málum hérna. Ég er svona að er að ég er fiskir. Er það? Þetta er svo gaman. Þetta er svo dásamlegt. Það senda á sig að betri. Það er ég svo sjálf. Já, hann er í sjó. Já, Hönnuglögg. Já, já, gerð það. Ég passa hana þá til lengi. Ljósinu. Pissa það. Já. Þá er hægt að gefa þér meira svona. Já. Það má þér vera því svona penja. Já. Og reyna gott sem okkur þá Já. það reglum með gossið. Bara þegar við erum heima. Ha. Bara þegar við erum heima. Þá er svona fínu reglum. Þetta er reglur. Það má ekki taka mikið goss þegar maður er heima. Það má þegar maður er á gossinu.
faktiskt det. Han verkar kunna keppa över. Hannaklöt. Potsia. Keppa Nunda. Hannaklöt. Ja. Mamma, vad luktar i vattnet? Ja, har så mycket i hålltesglas. Bicka. Bicka.
Já, það má ekki vera hérna gólfið það. Mamma, ég nefndi að ég hérna flóðum. Mamma, hægum. Komum við. Það málið er búið afmæli. Já. Yeah. Gluggaðu í lokahólfið er.
minn. Það heitir hérna fóstur minn. Sem Álfavötni. Kálfum. Líða. mæta á réttum tíma.
ætlum að biðja leikn úr 4. deild og 3. deild að koma hingað niður sem við erum að fara að spila í úrslitum. Við ætlum að lesa ykkur upp hérna. Passaðu manninn. Eitthvað, hlýja teitt. Ok. Má ég aðeins hafa þetta niður? Já. Nei. Já. Mamma, ég ætla líka að sjá. Sími fíkla, mamma.
Nicolette. Sigur. Ísland. Það sagði mig hún leik, ég veit ekki. Já, hver situr með þig? Þetta er Helga líka. Jú, Helga er ekki núna. Helga verður vekk. Af hverju? Af því núna er þriðja fjórða, en það er Helga er þriðja fjórða. Ó. Okej. Þetta er Jói sæti. Hvað er þeir? Fría. Já, eigum að prófa. Já, Ómættri keppi bóts. Má ég standa horfa á Já, það standa þarna svo þú sért ekki fyrir þess. svona? Já. Hún er snillingur. Hvað sæti ég? Hvað er ég? Ekki fría eða prófa hjá mér?
pabbi. Þorgeir, þetta er allt eftir okkur hérna. Ég ætla að byrja því að hvort þú væri til að fara að kaupa stóran kaffi handa mér. Ég skal passa vélina með hann. Og með þetta og steinir á með þetta. Ég skal passa vélina með hann. Kaupa stóran bolla. Já, heyrðu, það er svona fyrir hérna dósir, það er bara við hliðina á. Þetta er mjög gott ekki. Já, ég er bara alveg, mjög frínt. Það.
ætlum að fá rest af annari deild niður að hans er tilbúin og fyrstu deild líka koma niður og gera sér tilbúin fyrir 16 manna úrslit.
þið að koma í hundarinn, ekki? Já, það er hundarinn. Mamma, ljósið gulli, pissaði ekki? Já, ég bara alveg löpum. Hvað stendur hér? Hvað stendur hér? Hvað klukkan er það? Ég veit ekki það. Já. Alveg nýja þrjú. Já. Það fer ekki plass. Hótelska. Þetta er þriðja deild.
Helgi leiddi fyrir opna lokahófi. Eftir Alveg Lilja fljó. Þannig að ég flýja sæti.
passa maðan. Nei. klukkan? Komst áfram. Hver?
alveg hérna vakka lengur eða? Han dottir låt. Han dottir knotes. Han dottir låt. Lífbúleikin. Tala lífbúleikin. Okej. I alltid det mer. Ja.
streymið. Virkar það? Er það streyma? Er það streyma? Ætti að tala við heldur strák. Þú fá ég þetta kaffiglas en bara venjast glas. Mamma minn, ég er ekki mikið með pissu flög. Ég er ekki reyna við. Hann er ekki hótt. Það. Ég er svolítið mikið við hamborgara stundum. Ég er svolítið lifið við alveg písabrauð.
vitandi hér. Ég veit að bara byrja hérna Flugaveginn. Já. Helga er hann. Já, Linnis. Hauksson. Nei, hann er ekki. Ok, Eyja. Nei, ekki stóðskjöld. Vinnum við næst. Smörmestri. Já. Þetta er góð það. Mestari. Gafst mér leik. Ég hef ekki fengið leik hingað til á þessu móti. Þú gafst mér góða leik. Ég rústa á mig. Pitsur í búðum. Pitsur í búðum. Nei, ekki núna.
annað kvöld. Að fá í bygga. Ja, som er USB er kupp. Ok. Då måste Ja, ok. syr i stedet. Ans. Legge. Ok. Prova da.
Mamma, það er gluggan. Er einhver flokkur að keppa núna? Steinur, þetta er ekki annars. Þetta er Jónaskar. Jónaskar. Jónaskar er þarna. Ja, ok. Og Helga er þarna. Ó, ég vissi ekki. Ok. Já. Ha. Þú að skrifa gangi öllum vel. Kommenta um eigin. Já, ég hugsa að ég sá ekki að þetta meira fólk en það. Það voru mikið síðan. Minna. Meira ekki að.
lagi? Ertu bara þarna? Já. Jú, sástu ofan á svona, þetta er svo hægt að setja svona. Ha. Þetta er svo hægt að setja svona stein. Það glúmur ekki svona. Ekki svona. Þetta er miklu betra stundum. Ég veit ekki hvað þetta er. Já. Nei, leikur að vera klár. Jú.
Heiður. Ég frænka. Þú mátt ekki heyra. Ég hjálpir, elskar það. Hann er pappans, ég er mammas. Eftir bara þú vekki ég.
þakka fyrir að koma. Við skulum lappa með þig. Já. Þessi dama er að flytja í Eiðsvallagötuna. Það er næst íbúð við Sigrúnu. Ert þú að koma að flytja í Eiðsvallagötuna? Það verður gaman. Já. Sigrún er þetta saman. Heldur betur. Það var ægilega gaman. Já. Sigrún er í endanum. Svo kemur bara starfsmanna, öðrugafurinn, starfsmanna íbúðin og svo kemur Stein. Steinun er að fara sem Hanna! Þorfinn, ég ætla að fara með henni í salinn. Hvernig gengur að streyma?
sniðut að fara hann sko. Heitir. Já, þú bara skrifa B.H. Ég geti vel saman fyrir það, í BK. Ég geti vel saman fyrir það. Já, ég er að segja það bara svo dýrt. Gerið fyrir svona mál. Alla rauðljósið á... Alla ljósfæra sem er með ljósið með rauðum lit. Það fengið við. Hvað er það? Vad menar du med det?
Virkar þetta ekki? Sætt. Komið báðir að lofa á við? Ok, ég ætla nefnilega, veit ég að ég kynni, þannig að takk ykkur fyrir. Já. Þannig að fá okkur bara kannski ykkur lítið hvað glatt verið ykkur. Já, það er ekki. Er það ekki? Þið getur líka auglýst ykkur leiðinni. Þú verður að segja bara takk fyrir okkur líka og bara svo fólk að sýst bara takk fyrir okkur í senni. Það er gaman. Og ég veist það gæði svo bara það. Hvað finnst þér? Já, já. Alveg, það er ekki bara síminn minn. Hvað? Já, komdu hérna. Kemstu? Ó, bara sí. Svona stendur minn. Sestu svo hérna. Nei. Já. Pappi, hvað er klukkan? Heyrðu, hvað er klukkan? 25, gengin í 5. Ok.
Steini saman. Jú. Ég langar að sjá það. Hvernig frönd? Kannski sjá það. Hvað er það að segja um það? Hæ? Nei. Hún er segja. Hvað sagði það? Já. Hann fyrta mig. Fyrta mig? Þú fyrta mig. Þú sagði pappa að þú varst fyrir. Já. Mamma. En þú ert að taka alveg rosalega vel. Já. Og nú skulum við bara vera Við skulum bara taka þáttið okkar. Já. Kom fyrir það. Ingvar, þú komið með okkur sund. Jónas skal tapaði honum. En stóð sér rosalega vel, Steinn. Mamma, hann Jónas skal ég vinna. Já, hvað segir þú? Jónas skal ég vinna. Nei, hann tapaði núna, bráðabannanum.
Sigrúnu. Í Sigrúnu? Ég vil koma með þér víða. Ég geti býst. Já, pabbi verður hérna. Já. Hægra megin. Svo keyrði ég allir langt á bænum og tveir í gærkvöldi, alveg mótfullir, báðir tveir. Hann og Óðinn Harald. Hann er niður í Vestfjörðan, niður í Vestfjörðan, Haraldsson. Siggi gæði alveg langt tíma og pappa var stóð.
Sofía, hvað er hérna? Hvað gerir maðurinn hérna? Börnum flutt sko heima og svo er hún að fara að kynna pannum på vitt. Já, það var sagt. Ótti svona óalega var að segja mér til börnum. Ég var að tala um, við tókum hérna, við vorum í Eyjum hann 2000 ári sem. Þá ég sagði það lítið að hafa klipt svo saman á Votthóli. Votthóli, þetta er inn á Eyjum. Líkur í Eyjafirði á Vottsjálf. Hann hérna út í höll, fullt af vídeóefni, myndaefni, teiknum og dansaði. Svo náttúrulega er ekki maður að Tryggva Bergholm og í Nauvík. Já, hann er það. Þannig sem koma niður. Ég þarf að koma niður, sko. Ég þarf að koma niður og ég þarf að mynda lífum niður. Ég er að koma niður um þennan, ég get leggja mót sem er niður. Nei, alltaf það, ok. Stenni. Já. Koma niður með mig? Á hverju? Það er niður. Það er niður í. Það er peysaði. Ég er ekki með hann. Nei, ekki leið. Hún er að hugsa. Ég vissi það. Þetta er aldrei svo tösku fyrir mig. Ég vissi það. Þetta er svolítið tíma. Haltu á henni, ég get ekki haldið með því, ég er með fullt fann. Komdu hérna, lappa hérna.
honum sjálfur, þá er það þinn peningur. Þess að þessi peningur sem fær núna, það er minn peningur. Því er þjálfur. Fæ ég peningur? Nei. Þú átt hana peningur. Þú setur hann bara heim. En ekki þín peningur. Jú líka, en bara svo skilja honum aftur og notum aftur. Þú setur bara peningin á því og komur í sparafötu.
Here. Hi.
Hún er hérna, rappan inn í gegn og útgangið þá er hún þar á hurð númer 2 að klæða sig.
Jæja, þá það tíma að koma gólfunum og þá getum við verið. Velun afhengingu. Við erum búin að afhenga rennuflokkinn og BC. Þannig verðum að byrja bara á 7. deild. Í 3. sæti Ólafur Hauksson frá Kný. Í 2. sæti Guðrún Ósk Jónsdóttir frá Öst. Hlustaðu á Akureyri. Guðrún ekki það? Jú, það er hún. Og í 1. sæti Grétar Ingi Helgason frá Ægi. Gefum 7. deild gott fram. Jæja, í 5. deild, í 3. sæti Björn Harðarsson frá IFR. Já, við ætlum að byrja þá sem fikk velun að hingra svo að þjóðum að taka einu hópmynd af öllum. Það fikk velun. Í 2. sæti, í 5. deild Konráð Ólafur Helgason frá Hest. Og í 1. sæti Ólafur Andri Hrafnsson frá Akri. Oddur Andri Hrafnsson. Það tökum við fjórðundina. Í 3. sæti Benedikt Ingvarsson frá Öst. Í 2. sæti Sandra Rós Margeirsdóttir frá Nes. Og í 1. sæti Ragnar Björnsson frá Firði. Gefum 4. deildinni gott fram. Þá er það 3. deildin. Í 3. sæti Júlíana Silva Haraldsdóttir frá Ægi. Í 2. sæti Þórarinn Ágúst Jónsson frá Ægi. Og í 1. sæti Aron Fannar frá Völsungi. Gefum 3. deildinni gott fram. Þá er það 2. deild. Í 3. sæti Jóhanna N. Karlsdóttir frá Þjóti. Í 2. sæti Stefán Róbertsson frá Ægi. Og í 1. sæti Helga Helgadóttir frá Eik.
Gefum annar deild gott klapp. Þá kemur fyrstu deild. Það þriðja sæti, það Kolbeinn Skarfjörn frá Akri. Emma. Í öðru sæti Vilhjálmur Þór Jónsson frá Nes. Og í einhverleik Jósef Danielsson frá Nes. Við skulum gefa fyrstu deild gott klapp vegna að hafa alla verðina hafa í myndatöku. Svo minnum við á það að húsið opnar á Rocksafninu 19:15 og borðhald klukkan 20. 20. Ekki verið í myndatöku, það er bara að hoppa, þetta er það. Vel held ég að pröfa í fyrsta skipti. Þoli ekki þegar verðlaunavendingin ekki þarna eins og í fyrra. Nei,